Nirok tabuk bo si bwswk kirisingsa, bwswk ma wngnai bo phaimani phano nirok teisa phano uansuk phuya hwnkhe ta phaidi nirok. Bubagra, आपका इस दुनिया में लाखों फैन है, मैं उनमें से एक हूँ। Bubagra, अगर आपका इस दुनिया में सिर्फ एक ही फैन है, तो वो भी मैं हूँ। Bubagra, अगर आपका इस दुनिया में कोई फैन नहीं है, तो समझो मैं मर चुका हूँ। Ang Joy Bikram Jamatia, Ramsina Organization ni President, chini dophani borok rok khwnadi tei sidi kaham khe. Chwngno iman phunugwi borok borokni iman pura phaigo. Ang hingsa kok saya, swkang no video clip lai di. Nirok nukha na. Ang sama bai kebo bujiya, kebo siya khe tongo video ma phunugo. Ang sama bai no bo bujiya ko ano se dabanai, ano se sanai, aphuru se rang de sanai, chwng Ramsina bodol phura tisanai. Tabuk wngkha somoi, wngnai somoi, bwswk danger somoi chwng tabuk, mane chini je indigenous people tongnai rok bwswk danger o tabuk. Tabuk mungsa BJP, Congress, CPM phano yagwi kaisa thansa wngjagwi somoi se tabuk. Thansa khe kaisa ek je abo danger ek, bwswk danger joto sai mano bahai wngnai moni pore. Bono use khaijaknai se thansa khe phailaiwi khorang tisalaiwi thansa khe khorang tisajaknai somoi se tabuk. Tabuk mungsa party bai party hai bo oro bo tongnai bo oro bo tongnai bo confusion part se bo tabuk. Tabuk wngkha chwng thansa khe phaiwi khorang tisajaknai somoi. Tei kaisa kok tabuk pirjak tongo je ang vote sama hai je ang CPM bai link, BJP bai link, bai link, bai bo public rok phaimani rok phunukjak tongya phuru je media bai kok sai khlaima jaga. Ang se sana muchungo tabuk, tabuk jora ang vote bo saya kho, na bo saya, tamni hwnle Ramsina mungsa political party ya, omo wngkha kaisa je jaya do moni nok phan tisanani part mo organization. Je jaga o vote dong sugo rodi, oro rodi hinba saya, oro rodi hinba saya, nini je muchungmani nini yak se oro nini vote rodi. Aphuru sing dophani borok nini kaisa koini. Please, CAA je Act, Citizenship Amendment Act, bo oppose khaima jaga chwng thansa khe ma khorang ma tisanai. Omo video ni tei ang kebo target khaimani ya. Bo BJP phang thung, Tipra Motha phang thung, CPM phang thung, Congress phang thung, kebo target khaimani ya. Sudu chwng chini leader somo kaisa koimung. Je tabuk CAA ni tei khorang tisa thung, boni koimani tei chwng omo tini media ma phaimani. Je jaga bo dong sugo rodi, chwng sak phuti against ya, nwng Motha rodi hinbo chwng bo ya, chwng BJP rodi hinbo bo ya, nwng jepho jaga rodi, nwng CPM bo rodi, nwng Congress rodi, jepho jaga rodi, aphano je CAA, bo oppose khaima jaga thansa khe chwng khorang ma tisanai. Nirok tabuk bo CAA bwswk kirisingsa, bwswk ma wngnai bo phano nirok teisa phano uansuk phuya hwnkhe, ta phaidi nirok. Nirok bo tongdi news nailai. Comment mas khailai di, YouTube o je channel o je, koi political party to sup, joto sup. Chwng hai organization, bwsa khe organization, khorang tisa mano nirok comment no lai di. Haya maya comment no lai di. Je nirok kok khna, story no chwng kwma phainai. Dasuran para o je CAA ni tei protest khailai tongmo chwng. Chwrai kwnwi kokjakmani nirok kok thangbai khana. Koklai di. Je chini borok kwrwi rape khaijagwi lama lama o posu rokno tokthar khibi mai khimjakmani nirok bo kok di. Thung koklai di tei kok news o nailai di, comment box khailai di, ta phailai di, ke ta phailai di o. Chwng rally to 24 mas chwng rally khailai. Aborok kebo ta phai di, nogo tonglai di, comment box khailai di. Chini respected bubagra tini sakhana nirok joto buji khanai, je bujiya rok no sanai. Bubagra sakha age bo ani accord sign wngjak, aphani boni against tei kaisa act pass khaigwi bono mane implement khairokya tei apply wngya ta, o rang kaisa kok swngmani. Nwng je apply rwnai Ramsina no chwng hope khaigwi tei chwng bisas khaigwi nono. Bubagra nini bola accord sign hwnwi tei but उसके अगेंस्ट में कोई एक bill pass करा के लेके आके वो उसको अप्लाई नहीं करने देता, वो इम्प्लीमेंट नहीं करने देता। तो आप इस एकॉर्ड को हाईलाइट करके जो इतना डेंजरस एक्ट है, जो इतना जो हम लोग के लोगों को, हम लोग के लोगों के लिए इतना हार्मफुल है, ये citizenship amendment act को इग्नोर करके आप चुप क्यों बैठा है? Tabuk tei kaisa kok swngmung. Chini neta rok tabuk yang. Tani joto su. Jotoni mokol bondo tei kwrwi, jotoni bukhuk bondo tei tani jotoni bukhuk motujak. Hwnkhe tabuk tei kaisa ang oro kok add ma khainai. Kok sok phaikhe ADC area bo hinkhe CAA lagu wngya kho. Niyok buchidi takhuk song, amang soman, baba soman, dada soman, bai soman, yong soman, joto soman, koto buchidi. Nwng tini ta India ni Pakistan thangnani de lai wngnai, India ni nwng bai thangnani. Ma belai ma sokjaknai, aphano chwng proshno khaya, chwng silaiya, chwng wngsa ni proshno khlaiya, bisa chalai, bisa chalai tonglai, chwng taibo tonglai, aphano proshno ma khainai. Or jagani simi ADC, or jagani simi Pakistan thangnani de lai wngnai, or simi bai. Obviously, nwng bai, bo to kaisa country by country, state to state se, haini thangmanai nwng oro kaisa nini Aadhaar card tongwi phano thangmanai nwng, tei nwng bai phano je kunu kaisa identity card tongmani je kunu tongmanai. Hwnkhe nwng Pakistan thangnani khe tma nangnai? Passport, visa, bo ta hai nangnai. Hwnkhe ta Bangladesh ni bo Tripura phainai passport nango, ta je phai tongnai rok bo, hwgwi ta se phaigo. Hwnkhe boni pore tak se, boni pore khe borok no phai o India ni omo bai. Mane borok India ni citizen bo sinai ta. Hwnkhe boni pore borok Tripura bo phaithwng, Nagaland bo thangthwng, Assam bo thangthwng, boni pore bo oro ADC bo haphai de tongnai, boni guarantee de rwna, boni guarantee de rwna, swba rwna, reply rwdi. Je ong guarantee de tong. Je tabok CAA no chwng ADC bo apply wngya himsa khaigwi do oppose khailiya, je boni pore ADC area bo je oini baire ni borok mas phano phaiya je sabo answer de rwma na guarantee de rwma na warranty. Tini chini MP Nagar, MP ni MLA Sir Pathanlal bo kaisa media o live tongwi tong bro. Chini takhuk masa comment khaina. Bo saka, chini takhuk masa saka. Bubagra no tini BJP bodol bai yak rwma laima nugwi ani kha belai khe mithikma hapjak Tiprasa rokni le. First question. Greater Tipraland success bagwi de tini yak rwngwi tongthoklaijak tini, na waisa Tiprasa thansa wngkha hinwi de tongthoklaijak tini. Boni first question, boni second question, constitutional solution kwbwi de mankha? Mankhe bo article, bo constitution article, bwswk number article, jobab de tong tei boni. Boni third question, no compromise word biyang kwmai thangkha bubagra? Boni fourth question, right act appoint khaimani Greater Tipraland ni kokthai de tong? Separate state ni kok de tong? Separate administration ni kok de tong? Mungsa word mention kwrwi, direct funding assurance kwrwi, hinkhe baseless agreement eba accord Tiprasa no tatal bandina bagwi de khaijak kha bubagra. Five number question, salsa ni samani tongo MLA, minister, MP bai mungsa wngya. Thansa sima tongnai hinwi tini khe nwng kaham ni success wngkha. Six number question, CAA against o tamoni khorang tisala de ya kebo jephano ta. Aboni bagwi de nini thansa. O pengom bubagra no jobab sande hinwi khe chwng as public interest ni tei chwng Ramsena bodol wngwi chwng bo proshno no chwng saka bo tisanai. Chwng kuk phaigwi yang official tei chwng ono answer manai. Chini dophani borok rok, wngbo o khanani rok, je montango chini borok tong tongnai rok, je chini Tripura ni bwsa rok, borok wngkhe twmai sa, o jaga illegal khe tong tongo, destroy, forest department ni destroy, mane forest department ni jaga o tong tongo destroy. Nijini Tripura ni hani borok no se destroy tini khlaiwi. Tabuk Afghanistan, Pakistan, Bangladesh ni borok khe phaide phaide. Omo ang swimiya, chini Ramsena bodol swimiya ang. Chini neta rok bo chwng omo proshno tisamung. Omono chwng bisas khaigwi, believe khaigwi, jotono reply rwnai, chwngno jobab rwnai. Hingke jotono news rogo nugwi saimankha na je ang bo personal attack wngmani. Aboni jobab nangkhe chwng sabo oro involve tong, sabo kwrwi, chwng oro bo bisas tongo je state government chwngno help khainai. Je omo je o jaga je kunu jati politics khai tongnai, jati politician, borok chwngno borok je loi khe chwng bai chwngno try khaimani murder khaikani borok daiti daiti jail o nai. Hingke chwng je ang ani loge hinwi samani boni family no chwng already application o Ramsena ni tei Kuno response maya ko, chwng daiti daiti no state government no request khainai, omo daiti daiti action najak thung, omo hai dirty politics khai tongnai rok ni thani go. Chwng chini lukurokno koimung, CAA, ADC area bo apply wngya, or jaga wngya ani kwrwi. Borok je kunu state o wngthung, Tripura bo ba wngthung, ADC area bo simi simi hamnai bini. Hwnkhe borok bo jagani ADC area bo phaiya, hinwi swkang guarantee rwnai chwngno. Ta swngnai de hwnkhe state, separate state ni demand khlai de wngya, wngya. Hwnkhe o jaga borok phaikhe ADC area bo twi twi nai. Tei ro omo wngnai, case barinai, teibo problem wngnai. Teibo deranai chini borok, teibo borokni vote bank bangnai, teibo chwng borokno mesengnani teibo kosto wngnai. Borokni vote bank bangkha khe chwng borokno mesengnani teibo kosto wngnai. Koi khe jotono takhuk phano. 24 March 2024 o rally kaisa announce khainai, nini party, ani party moyagwi, nini political party ya khe kaisa rally chwng ma khainai, CAA no oppose khaimani bagwi. Joto takhuk chwngno phaikhe ma bai phaikhe ma koigo, chwng ma manbai.